Parhorasan madihita saluhutna, selamat hari Minggu madihita. Hurian itu hata, ala naeng pukautama parminggota, taparade marohata, jumulo mahita martangiang nahohom. Amin. Hurian itu hata di goarido mingguta sadarion kantate namar lapatan edehon hamuma di Jahoba edde nai baru atong hita akana pinar hamaol ni debata beta mahita mangedehon edde nai baru di Jahoba mar surak-surak mahita mangolopon Jahoba tapangiar masorat tamarolop-olop jala maredde mahita. Edehoma ende nai baru di Jahoba aina sokal do ibana. Tapuji ma Jahoba marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni edde. Marolop-olop mahita di joloni raja Jahoba. Mardongan sarune dohot suara ni sakka. Mardorom malaut rodi isina. Portibion rodi pangisinai, martopap-topap maakka batang aek, rap marolopolop maakka dolok. Ainu ngaro ibana laho manguhum tanoon, uhumon nama portibion marhite-hite hati goran, dohot akka bangso marhite-hite hasitongan. Edehoma ende nai baru di Jahoba, aina sokal do ibana. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita marsoba laho mamuji dohot pasangapot tuhat tanagok halongangan. Roma hita mangadop tujuluna akkana masihol marnida halongangan na pinatupana. Maredde mahita, maredde sian buku ede nomor 14. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jahoba edde nai baru, ainunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuauna, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan niaka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, nama nodangi ganup jolma nadi portibion, sodak koma bohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhite siani,
Sai rajai mahami, asa unang manibil hami siad dalan nasit tongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor siaw tuho, marhite-hite tod di parbadia. Amin. Marede hita sian buku de nomor 565. Patik ni debata si hangoluhonot tadi minggu kantate sadarion dienet sian sada Petrus bidu 2 ayat 10 pitu songonon madidok disi marhapat tunon mahamu tu sasude haholongi ma akkadongan habiari ma debata pasangap maraja ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 432. Tangiang pangiduan dohot baga-baga ni debata. Ale debata Jehovah, debata na patupa hakka halongangan, debata na patupa haluaon dohot hasitongan diadopan niak kabangso. Na manguhumi portibion marhite-hite hasitongan dohot hatigoran. Na pungudo hamin waeng di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, saya si maroham ditangiang dohot eleh-elek nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata na patupa hasitongan dohot hati goran, asima roham dihami. Ale Tuhan debata na patupa hasitongan dohot hati goran. Di idahodo parsorion ni bangso nami
nang sadok portibion, alani mara kopit 10 siaon. Alai Tuhan, di tonga-tonga ni mara alani kopit 10 siaon, saya dong do PH koraso dohot porang di 3 negara di portibion. Alani i asi maroham dihami nang dinasida, natongon mangadopi paporangan ala huaso. Godang nagawe marsikor jala marukil. Tarlu mobi mamarado pundak danak dohot akka paropuan. Sai pasada manasida asadao paporangan. Lehon dame nasian hoi juppalas niroha di tonga-tonga ni parukilon alani kopit 10 siaon. Ale Tuhan debata napatupa hasitongan dohot hati goran asima roham dihami. Ale Tuhan debata napatupa hasitongan dohot hati goran. Di tonga-tonga ni mara alani kopit 10 siaon, boy dolam godang akka parukilon nang lam doras jala koras. Alai didok naposom apostel Paulus do, asa marlas niroha hami dohot akka na marlas niroha. Jala tangis hami rap dohot akka na tangis. Alani dang boy hami holan manarihon diri nami sadiri. Ikot takas do marpanarihon diak kadongan. Lumobi madina mangadopi hamaolon dohot parukilon sinuaengon. Patupa madihami rohana takas masyat toan dinasa parsorion didongan. Naeng malam takas rohana marsitukolan dohot marsitupahan. Asa unang adong nama dele. Unang adong natalu di bahen parukilon alani mara kopit 10 siaon. Ale Tuhan debata napatupa hasitongan dohot hati goran asima roham dihami. Ale Tuhan debata napatupa hasitongan dohot hati goran. Tutudo ikon adopan nami ragam ni sitaonon alamak kaporsiai Kristus Yesus. Alani unang paloas hami gale jala talu binahen nyakka parukilon dohot sitaonon tarlu mobi madi masa ni pandemi COVID 10 siaon. Alai natok tonggomos maniop hasitongan di hatam. Songon Tuhan Yesus na manaluhon pangujunan ni sibolis di halonganan. Maporus do sibolisi sian joluna. Porsea do hami marujung do akka sitaonon. Jaladang tagamon loasonmu akka sitaononi terus manusai ngolunami. Pargogoi mahami asa marbenget niroha dinamasa akka sitaononon. Unang talu hami tuksura pe masai porsuk jala posahu hilala hami. Alaina marujung doi patupawmu. Asa marhamonangan jala las niroha di ujungna. Ale Tuhan asi maroham dihami. Ale Tuhan debata napatupa hasitongan dohot hati goran asi maroham dihami jala sesa madosa nami. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikot dalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani upahen dipangido hami. Sai sujati matoru torum. Asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasasan di dosa. Songonon dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan loja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu masian ahu. Aina labok doahu jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangan tod dimuna. Aina labok do augakku jalan yang dodohot nahu papor saton. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 655. Hatani debata turpuk di minggu kantateon imana tersurat di 5 Musa bidu 30 sada mamuka sian ayat 14 rodi ayat 22 tajahama marsikat soring. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa idama nungajupang ne ajalmu nama temaho atong jo masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani. Asamartona ahu tu ibana. Jadi laho masih Musa rabdos di Joshua. Jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani. Jadi taridama Jehovah di bagasan udung-udungi, di bagasan ombun namar si jongjong, di atas pintu ni udung-udungi, do marsi jongjong ombuni. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa. Idama nalaho modom ma anggoho. Gabe top dohot akka opum. Hehe ma anggo bangsoon. Jala marmainan mangihuton tuak kadebata si leban. Di tonga-tonga ni tano si bongotan nai. Jala tadi konon nasida do anggo ahu. Jala osean na do padan naung hubaheni tu nasida. Jadi marsi gorgor ma rimasu diari nasa sadai mida nasida. Jala tadi konokku manasida. Jala pada woku mabohiku sian nasida. Asa sudah nasida marhi namako. Ia dung mangonai tu nasida akka hinamago godang dohot hagogoton marragam-ragam. Dohonon nama diari nasa sadai. Damanginona do akka hinamago on tuahu ala so di tonga-tongaku debatakku Alai anggo au tok tong do pada woku situtu bohiku diari nasa sadai ala saluhut hajahaton nabi nahennai ala naung marbalik nasida tuaka debata sileban. Nuaeng pe suraton hamu ma di hamu eddeon jala ajar hon mai tu halak Israel, jala memehon tu bagasan pamangan nasida. Asa edeon gabe sitidangi diahu dopak
halak Israel. Ia dung sahat nasida hubuan masuk tutano naung huari hokiat tua puna. Tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Jadi dung mangan nasida jala bosuran maradu mok-mok, marbalik manasida tuak kadebata sileban, jala marsob batusi. Alai toisan nama angguahu, jala oseonna pada nahu baheni. Jadi ia dung manginona tunasida akka hinamago bulun dohot hagogotan maragam-ragam ikon edeon namanidangi dopak nasida. Aidang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna. Ay takas do hutad dahian tubu-tubu ni rohana. Naong pinajadi-jadi ni rohana hian sadarion. Tagan sosahat do penasida hubuan tutano naong huarihoni. Jadi di surat tosimu sama edeon dina sadari. Jala diajar hodoi tu halak Israel. Ima sahatna. Martua maakkan atu mangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 457. Tidak kon maha porsiao tai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohot tanoon ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat tot di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natu atu bana toru dong ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namando mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 417. Kade situtu paluan kanai pakupon buaton kade nang dihong atuan sihala sonong mototon bernito di taon Tuhanmu asai hondo som sasude Dameni debata na sumurung sian saluhut roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hata na hinaholongan ni Yesus Kristus hata ni debata nagabejamita di hita minggu sadarion surat di pangukapon bidu 12 ayat 10 sahak rodi ayat 12 asa songonom ma hatana dungi hubegema suara nagugu di Banua Gijang nama dok nunga sahak nuaing haluaon dohok haguguun dohot harajaon ni debatata dohot hamuliaon ni Kristusna anunga dipabali pangasungi na mangasungi akka haanggita ariad dohok borngin di julu ni debata. Nunga ditaluhon na sida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatidakon na sida dang diparhamaul na sida hosa na sida rasi rasa mate. Di baheni marlas ni roha mahamu akka Banua Gijang dohok pangisina marjea matanoi dohok laut ainunga tuat si bolisi tuhamu marimas si tutu ai diboto otik nama tikina ima sahakna hurian itu hata minggu tasadarion di Guarima dohot minggu kantate mulu didok kantate marlapatam mai edde manang meredi jadi mulu rapitan waing marminggu sadarion na dipaingok do muse asa taidehon edinay baru di Jehovah. Hamak kadongan di sadatiki heado eporus padita bonar na 70 madok songonon. HKBP is the singing church. Lapatanna HKBP ima sadahuria di tonga-tonga ni parsobon na tu debata di patupa may marhite na maredi dela dinataboto pe disude pertangyangan permingguan ni huria Kriste Bata Protestan say gumodang do di patubigihon akka edi siyan namamuka sahak rodi tuna mangujungi boydo taida rikok ni edi di tonga-tonga ni parsobaot tu debata. Jadi mulu minggu sadario didok kantate naing ma rapita ubotosa sada dalan memuji debata boydoi tapatupa merhite na meriti hamok kadongan laos ido na pinatuduhon ni turpuk naksaha tu tonga-tongata merhite pangukapon bidu 12 naing dipabotohon haluaon na pinatupan ni debata tahalas may merhite na meridi
Idok bain mangihutun almanak tai didok mangidehon haluaun nasihat Tuhan. Menyanyikan keselamatan yang Tuhan telah lakukan bagi kita. Songo dia mangidehok kaluau ni diturpuko di Papua do nunga saha nuaing haluaun. Ay nunga di pabali pangasungi i, nunga di taluhon, di baheni marlas ni rohama. Keselamatan itu sudah tiba, iblis sudah dikalahkan, maka bersukacitalah. Alah memang nyanyian bisa dipakai sebagai satu media untuk mengekspresikan sukacita yang ada di dalam hati. Ini ada kolan taringok lasni rohana merede. Jol mana marsak pe, ulu do merede. Nagudang pe utanga, tonggo merede. Uberek tu siamun. Iluki saya maraburan judul lede ditipa utang. Nah jatuh cinta pe maredi do. Kalau bulan bisa ngomong inna doel sumbang. Alai di minggu ta sadarion dihita na manangi hojami taon naeng dohononna ketika kamu menerima keselamatan yang dari Tuhan, maka terimalah itu dengan nyanyian. Guarina meredi ko semangat do. Marulopo lupton diki. Baru marulopo mangidiho piso marulopo. Ayo parsalata. Tiki lagu na lunguni hojoti mangidehon. Ya dong disuruh asa hissa mangideho say lebat-lebat. Di orang yang diselamatkan itu, orang yang telah menerima keselamatan dari Tuhan, dia akan bernyanyi dengan sukacita. Idok badidok kantate, nyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Taku boto hita na manangiho jami taon malo maridi manangdang malo maridi. Na maridio songon na martangiang go adong na malo, adonggo na hurang malo. Unak komeridi makatay piba na ulo si pata. Pals suarana, apalagi maridi. Ang guaw do, malilingaw malo, maridi. Ala na padita na mau, gabi so paridi. Ang kualitas suaraku, jago do meridi. Alay pos do rohaku hamupe na manangiho jamito. Say malo-malo meridi. Mulo tu kurang malo. Buy do holan nananana. Manang holan na mermil-mil petaho buy do. Alay edihum malas ni rohami. Anong nga di palua dewata. Irok diturpukon ngadi pabali pangasungi inin. Yang membuat kita susah itu telah Tuhan enyahkan. Imam Bolo dihata Indonesia. Nama bain arsak ni rohami ngadi pabali de bata. Pato tu marlas ni rohama. No ay ngojol ma holan na marsak do. Parsakku ngaro corona itabay mo si arsakna. Corona memang mabemarsak berarti. Malay nakparsakku. Sudi do yang jamita na tabigi corona na may taringoti. Gabi lupa marlas ni roha. Dang nama dok amga enteng tu corona on.
Basongon nata patu paon, isu di gereja ora patu paon, dang adong bi permingguan, alai persobau tu debata tidak pernah berhenti, sekalipun kita dibatasi. Jadi terputon petubuh rohata do, ngadi pebeli ninna pangasungii, yang membuat kita cemas, yang membuat kita susah, yang membuat kita menderita, Tuhan telah enyahkan itu. Ido mabaik kita marlas ni roh. Dah lagi marsak nanya kadongan, dah lupakan dulu kesedihanmu, bernyanyilah. Nah lagi marukil, dah sabar. Yang adong rawan na di PHK, Deba rasa kita nggak mau pacarian, deba rasa kita nggak mau raka sinadongan, alai merhite turpukon pos maroham, mula madok butido. Corona itu seperti badai, yang namanya badai pasti berlalu. Tangyakta seunang madohot tita dibuan badai. Alani na niajurhon niya ka pamareta, niajurhon niya ka uluan ni huriata, bate tak matajaga hahi paso, tajaga jarak. Alai unang gabi lupa marlas ni roha. Markantate ma, mariddi mahita, marulupuluk ma, anggiat tibu salpu namasaw. Ay mulunga mariddi, lupa do nasusak, lupa do nama bemerukil. Ay wingok do tikimek metau magudu birri roha ibainidi mulu memulus tanoman manang kuburan aronggo birri roha tikimek met alai holan nidihun Tuhan di bata saya ramoti ma memang merikat gitu toh. Alai ngagabi mau ngagabi mago biar di roh. Jadi pos rohaku di hamu sudah namu pergi saja mitahun ngasih hol rohamu na meridi. Apalagi anggota punguan ini bana ngerindura marsolmisasi punguan nama pe ngerindura maniak bisa ada aiku julu merkur rasa ya gereja nami pe dihakabi pe keroncong ngaulu si pata grup ni punguan ini salah kirim ikirim hari Sabtu nai onedit hari Minggu dah inna ibagas rohaku nasi ngo odon yang lagi corona dan berminggu hari Minggu nerahku alala ni si olah marai. Bahkan adonggo na lebih dahsyat. Uhud mangalopas si lopau ni bana. Yedeho ni bana kurei dikirim tuak kadongan na. Omeditede ninna. Merkur mahita ing anak tabinna. Rindu untuk bernyanyi. Jadi mulu salpuan non nama saon. Mulu ngabui horo tu gereja. Mulu ngabui rohita berpungu di bagas joro. Malapak mabain itu. Saguguni-guguna mediho nate. Semangat mah. Memang waktu si dinari rohamu nai. Nah hidup pedita marlas ni roha waduh bainun idora di bagas rohamu na. Alai rak susah bidu. Rak merukil bidu. Aibe pe pajupang gue ibadah torok jolma asal pajupang polani nama ceritana
ngasusa pedita naminin na nekwalusinyan au pengasusa ale au pedita tahe naraku ujungnya huruf sabarlah, tetaplah tegar, tetaplah kuat. Ini ada gua kebentuan roh mengurupi hita di dia pe hita maringanan mabain mor warsa ni roha tabalas ni roha banabui mengurupi mah nabui patupahon nadumenggan do petudonganna di patupa mah asarap pita didikina marlas ni roha maluasian parukilon namasa nuaingon nunga ditaluhon sibolisi dibaheni marlas ni roha mahamu dohot Tuhani nang hita sama hita senantiasa penuh dengan sukacita perpudi didok Apostel Paulus marlas ni roha mahamu huulahi mamadok marlas ni roha mahamu bersukacitalah di dalam Tuhan. Sekali lagi ku katakan bersukacitalah. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat mali Tuhan. Di minggu nami sadarion taruli hami dihatam na patuguhor roha. Mengajari hami asa makalason mangidihon haluaun naung pinatupam. Alania di Tuhan bay maimian di begasar rohanami hatami asay gabi sijata nami madalani ngulu na binasabasahommu di hami ganup marsadasaya marhiti Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Marede hita jala disima tapasahat peliata. Rohaku matohi sonam ni tinggi tung cupang Yesus Tuhati kondi nama gajaria barban parlas ni rohaam sonam ni tinggi tung cupang Yesus Tuhati diomolong na rohati soboy memangoi matanado manatapa tingkol na tu mangihona sonang itiki yung cupang Yesus Tuhaki kondi namang gajaria darban marlas ni roha sonang Cupang Yesus Tuhaki. Atangya koma peliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohok na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehom mituhami pelian nami tuhok. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasyang hami pilianon. Pati bulhok karazaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gorang ni silehon-lehom mitu hami.
asalam girgir hami mandok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbaiya magwarni, say Roma harazomo, say sao malomo ni Roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina Tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina Tuho, jala di pasaur homa, damena tutodim. Amen. Horas Madihita, selamat hari Minggu.